Dilin sustuğunu göz konuşur bazen. Dün gözlerine bakarken yalanı bilmeden haykırdılar, bu gidişin daha hasta olduğunu. Bilmediğin, tanımadığın yüzlere baka baka solmuş gül cemalin. Gönlünün kapılarını kapatmış, hapsetmişsin bilmeden kendini kendine. Dilin değil gözlerin de bunları bana söyleyen. Madem razı değildin, niçin gittin gönül bahçemden? Hem de tam ben senin uğruna sözümü çiğneyip geçmişi silecekken. Böyle derin susmak, senin olmayan bir hayata tutunmak yıpratmış narin bedenini. Ruhunu yaralamış tanımadığın gözlerin nazarı. Hayır, dilin değil gözlerin anlattı bana tüm bu olanları. Gel desin diye bekledim. Kurtar beni bu bataklıktan. Demedi. Dilin gibi sustu gözlerinde. Oysa ki sen en nadide nilüferiydin gönül bahçemi. Hayırlı sabahlar hemşire. Ya dün Nilüfer gelmiş. Neden haber etmedin? Ne bileyim, aklıma gelmedi ki. Hayırlı sabahlar. Sana da. Hayır, kız onca yol gelmiş. Uğrayıp bir halini hatırını sorardım hiç değilse. Biliyorsun, annem bize emanet etti Nilüfer'i. Canım telaşımdan aklıma mı geldi? Anna'yı görmeye gelmiş Nilüfer. Ne için gelmişse gelmiş. Burada olsam iyi olurdu. Öğrenemediniz şu kızın adını. O Nilüfer değil, Dilruba. Olur da bir daha gelirse Dilruba, Kahya ile bana bir haber gönder. Hemen gelirim. Neyse, hadi iyi günler. Bacağın nasıl? İyi, iyi. Nurullah, sen Yunus Usta'na yardım et. Tamam ustam, hemen gidiyorum. Yine ne bu dalgınlık evladım? Bir şey mi oldu yoksa? Hep aynı mesele usta. Olan bir şey yok. Ustam, Dilruba hala hatırlamıyor. Ne yaptıysam olmuyor. Mektupları verdim. Ona yaptırdığım iğneyi verdim. Maziyi anlattım. Ama nafile. Her geçen günün modum daha da azalıyor. Korkuyorum. Böyle giderse hiçbir şey hatırlamayacak. Gel benimle. Çorba yapacağız. Kardeşim, sen şuna devam et. Tamam usta. İşin bittiyse bana biraz soğan getirir misinkilerden? 2 soluklanayım, getiririm. Az evvel yine birbirine girecek efendiler diye korktum. Aa, bu nereden çıktı şimdi? Yukarısı kaynıyor yine. Aşure kazanı mübarek ev. Safiye'nin bir gitti, iyice karıştılar. Dilruba'dan sonra oldu bunlar böyle. Dün ziyarete geldi, konağı salladı gitti. Bak şimdi, biri bana neden haber vermedin diyor. Diğeri senin ne işin olacak onunla diyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Eğer bu hatun 3-5 daha gelirse ben sana diyeyim, halimi sarap. Ayıramayız bunları biz. Ne oluyor hanımla? Kimi ayıramıyoruz? Sermet Bey'imle Ferhat Bey'imi. Neden? Dilruba yüzünden birbirlerini yiyip duruyorlar, baksana. Peki o hatun kimdi? Oho, senin daha öğrenecek çok şeyin var. Kimse bir şey demiyor ki bana. Sanki bu evin adamı değilim ben.
Bak şimdi. Bu Ferhat Bey var ya. Va. Ferhat Bey kardeşini aramak için Rumeli'ye gittiğinde bulmuş bu kızı. Yaralıymış. Almış getirmiş. Yok işte yok. Hayırlı sabahlar. Ne arıyorsun? Ahmet'in bana verdiği iğneyi bulamıyorum. Nereye gidecek canım? Telaş etme, buluruz. Şimdi anladın mı? Bu hatuna meftun olmuş Sermet Bey diyoruz. Ferhat. O getirdi hatunu bu eve. Aman sen de anlamayı ver Kahya Efendi. Deve hendek atladı. Sen hala Ferhat'tı, Sermet'ti. Sorup durursun. Bilsem hiç anlatmazdım sana. Ay inan emişinden daha çok yoruldum. Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Budala mı bellediniz beni siz? Baksanıza şu gözlere. Yörüğüm ben, yörük. Kafam iyi çalışır benim. Söyle bakalım o zaman ne anladın? Şimdi bizim Sermet Efendi bu kıza aşık. Ama bu kızın da sözlüsü var. Adı Ahmet. Kızcağız aklını kaybettiydi. Bizim Ferhat Efendi buldu. Şimdi de Şemsinur Kalfa'yla kendi evinde. Bizim Sermet Efendi ile kızın sözlüsü Ahmet, hatun için düşman oldular. Ferhat Bey'in de sözüm ona kızı korumak için didinip duru. Ne oldu? Kurudunuz kaldınız. Hadi işinize bakın, beni de oyalamayın. Bismillahirrahmanirrahim. Sözüm ona mı dedi o Ferhat Bey'im için? Baksana konakta senden fazlasını bilenler de varmış. Bu etleri 2 saat önceden koydum haşlanmaya. İyice haşlanacaklar ki etler iyi didiklensin. Bak. Böyle. Lime lime olacak. Ağzına geldi mi lokum gibi yumuşak olması lazım gelir evladım. Ver bakalım onu. Çorbanın meyhanesi mühimdir. İyice incelteceksin ki unlar topaklanmasın. Bu çorbayı biliyorum usta. Etleri didikleyip atacağız. Sonra da üstüne tereyağı kızdıracağız. Öyle. Ama bir şey unuttum. Düğün çorbası eksik kaldı. Bir şeyin lezzetinin tamam olması için bütün harcı eksiksiz ve vaktinde katmak gerek. Hepsinin sırası var. Şimdi eti kaynattık. Unu kattık. En son limonla yumurtayı çırpıp terbiyesini yapacağız. Bunları belli bir nizamda yapmazsan olmaz. Yumurtayı baştan atsan misal, yumurtalar pişerdi. Yani demem o ki, düğün çorbası mühimdir. Her şeyi sırasıyla eksiksiz yaptıysan ne âlâ. Tadından yenmez. Peki söyle bakalım. Sen Dilruba'ya maziyi hatırlatmak için her şeyi yaptın mı? Eksik bir şey kalmış olabilir mi evladım? Yapmadım usta. Eksik bir şey var. Hem de çok mühim bir şey. Ustam, Eksiğini buldun demek. Hadi git öyleyse. çorba? Hadi git. Eyvallah. Bırak artık Dilruba, her yere baktık. Yok işte. Hayırdır?
Ahmet'in verdiği iğne yok. O iğneyi bulmam lazım. Ahmet için çok mühimdi. Yakandaydı. Düşürmüş olacak. Hay Allah. Ahmet yine üzülecek. Kim bilir nerede düşürdüm. Siz hiçbir şeye karışmayın, ben halledeceğim. Kızcağızın zaten kimi kimsesi yok. O sizin hacetinizi giderir, siz de ona ana baba olursunuz işte, tamam mı? Tamam da. Şşt, geldik, susun şimdi. Gel. Efendi, bana hemen Kiraz Hatun'u çağır. Benim geldiğimi söyle. Müjdesi vardı. Çağıramam. Ne demek çağıramam be adam? Günlerdir beni bekler onlar. Çağır da yürekleri ferahlasın insanların. Kahya, kimmiş gelen? Benim hanımım, benim. Kahyanız biraz saf herhalde. Ne dediğimi anlamadı. Müjdemi isterim artık. O garibin ana babacığını bulup getirdim. Ne diyor bu kadın? Aa, öyle desene be kadın. Ben ne bileyim senin böyle bir muştuğuyla geldiğini. Gel gel, az soluklan yukarıda, gel. Gelin. Buyurun, buyurun, buyurun. Geçin, geçin. Geçin Şöyle bir bakayım, soluklanın şöyle. bakayım. Geçin. Geç. Buyurun, buyurun. Buyurun hanımım, buyurun. Buyurun. Buyurun hanımım. Ağam, emrettiğiniz üzere bu nevi bıçakları yapan en eski ustayı buldum. Kime vardıysam hepsi Firuz Usta'nın ismini verdi. Adresini tespit ettim. Müsaade ederseniz mekana varıp adamı getireyim. Yok. Sen dur. İkimiz birden gidersek çarşıda dikkat çekeriz. Dükkanın yerini tarif etsem ben giderim. Heh. Tamam, sağ olasın. Anlat bakalım hele. Nasıl buldun sen bizim kızın ana babasını? Anlat anlat. Merakımızdan öldük bak. Vallahi sokak sokak gezdim desem yalan olmaz. Olmaz tabii. Yalan olur mu hiç? Yeni Kapı civarında yine öyle gezerken bu fakirlerin evine girdim. Kadın bir çare düşmüş. Adam yemeden içmeden kesilmiş. Benim yüreceğim evvelden yufkadır zaten. Sordum neyiniz var deyin hele. Dediler sorma hanım. Kızımız Ceylan gözlümüz kayıp. Ben tabii hemen anladım. Ya dedim tarif edin hele. Tarif edin bakayım. Ya işte boyu şöyle eli yüzü böyle derken tamam dedim gün gibi açık. Bunların kızı Nilüfer'den başkası değil. Tuttuğum gibi buraya getirdim. Bugünlük yevmiyemden oldum ama neticede kiminin parası, kiminin duası. Nilüfer kızımız yok mu? Hali vakti nasıl? Aynı dertten muzdarip mi hala? Muzdarip, muzdarip. Hiçbir şey hatırlamıyor. Nasıl bıraktıysan öyle. Belki ana babasını görünce sayende hatırlar. Ay inşallah. Benim de tek derdim o, Allah sizi inandırsın. Ay ben senin derdine. Tövbe tövbe. Çok değil. Daha birkaç hafta önce umutlarımı, hayallerimi gömdüğüm bu mezardan şimdi yeniden doğuyorum. Bu masalı, bu sevdayı yeniden yazmak için küçük bir kıvılcım, küçücük bir umut ışığı buluyorum toprağın altında. Vuslat'ın elbisesidir bağrıma bastı. Sen yerine yüreğime koydun. Eksik bir şey bırakmıyorum. Hatırlayacaksın. Biliyorum. Madem bizim için bu kadar zahmete girdin, al bakalım hakkını. Aman efendim ne lüzum vardı? Durmuş efendi.
Al al, helal olsun. Bana müsaade artık. Nilüfer kızım gelince iki gözünden öpün benim için. Bu hanımla efendi de iftara misafirimiz olsun. Tabii siz kalın. Ben gidiyorum. Siz nereye? Kızınızı görün. Hasret giderin. Sağ ol. Sağ olun. Buyurun. Selamünaleyküm efendi. Aleykümselam evlat, buyur. Bana bir bıçak lazım dayı. Buraların en eski zanaatkeri sensin diye sana gönderdiler beni. Eksik olmasın. Nasıl bir bıçak lazımdır sana? Mecmualık mı olacak yoksa mutfak işleri için mi? Bana böyle bir şey lazım dayı. Bu bizim değil. Aynını istiyorsan yapamam ben. Neden? Sahte olur. Bunu üreten zanaatkara saygısızlık olur. Ama bunlardan istersen sana istediğini verebilirim. Peki bu elindekinden kim yapar bilir misin? Bu mühür kimindir bilemedim. Kimlere yaparsınız siz bu mecmualıkları? Herkese. Misal en kıymetli müşterimiz Feyzullah Efendi'dir. Kendisine en değerli bıçaklarımızı sunarız. Kabzalarını birbirinden değerli taşlarla bezeriz. Sonra harem ağası vardır Beşir. Pek meraklıdır kamalara. Onun için de zümrüt kakmalı kamalar yaparız. İstersen kapalı çarşıda da bir soruştur. İşine mani oldum. Sağ olasın. Ha, 3 sokak yukarıda Osman Usta var. Ona da bir sor istersen. Allah razı olsun. Hadi hayırlı işler. Efendi, altın bozar mısın altın? Bozarım elbette. Sende altın ne gezer? Yoksa başına devlet kuşu mu kondu ha? O kuşcağız da ne yapsın? Benden hala konacağı baş mı var? Doğru dersin de hanım. Bu kuş biraz pislemiş senin o güzel başına. Sen ne dersin be adam? Bunların hepsi sahte derim, sahte. Kimden aldıysan seni bir güzel kandırmış. Evin yıkılsın Kahya Efendi. Oho. Ahmet, Dilruba,
Bunu hatırladın mı? Her yanında elinin izi. Gözünün nuru var. Bu benim gelinliğim. Ahmet, hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum. Şükürler olsun. Ahmet? Dilruba'yı görebilir miyim? Tabii, buyur. Bahçedeler. Buyur. Ahmet? Bu halin ne oğlum? Senin için getirdim. Bunu hatırladın mı Dilruba? Sen ne utanmaz bir adamsın be. İyilik edene böyle mi karşılık verilir? Bunların hepsi sahteymiş. Bunların yerine hakkımı almadan ölürüm, Allah buradan adım atmam. Sen istesen de ben seni bir yere göndermem zaten. Kim utanmaz? Sen mi, ben mi? Elin gariplerini Nilüfer'in anası babası diye getirdin ama... buranın kimin konağı olduğunu biliyor musun sen? Burası çarşıbaşı Ferhat Ağa'nın konağı. Başına gelecekleri görüp durun mu? Deme. Seni ipten kurtarana aşk olsun. Bu ne Ahmet? Hatırlamıyor musun? Gelinliğin. Kendi ellerinle hazırladın. Kusura bakma, ben hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamazsın Dilruba? Her bir nakışında gözünün nuru var. Her şeyini kendi ellerinle yaptın. Hatırlaman lazım. Dilruba, iyice bak. İyice bak. Ahmet, ne yapıyorsun? Bak işte. Evlenecektik. Bunu diktin sen. Günlerce uğraştın. Sonra bir kere üstüne giymiştin. Dilruba, o kadar çok yakışmıştı ki sana. Dilruba. Dilruba, neden kaçıyorsun? Ona dokun. Ona dokun, elini al. Üstüne giy. Bir şey yap işte. Kaçma artık, kaçma. Allah aşkına kaçma Dilruba, hatırla. Hatırlaman lazım. Yeter. Dilruba. Tamam. Yeter, yapma. Hatırlamıyorum işte. Hatırlamıyorum. Elimde değil. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Usta yok mu? Ustam çıktı. Ha. Bugün bana birkaç isim verdi. Fakat hiçbiri işime yaramadı. Herkes Firuz Usta'ya sor diye gerisin geri buraya gönderiyor. Acaba unuttuğu başka birileri var mıdır, sen bilir misin? Yoktur. Hepsini söyledi sana ustam. En varsa da ben tanımam bilmem. Yarın gelir mi usta? Belli olmaz. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Beyim merhamet eyleyin. Ben ne bileyim böyle olacağını. O fakirlerin ne evladı kalmış, ne gücü kudreti. Sizin kızın da kimi kimsesi yok. Ya. Zavallı aklımla onları tutup aldım getirdim. Sevaptır diye. Kurbanın olayım, gideyim ben.
Hiçbir yere gitmek yok. Hatun, yörüğüm ben, yörük. Yer miyim hiç böyle hileyi? Sen başına gelecekleri önceden hesap edeceydin. 100 defa kurban olsan ne fayda gari? Biz sana burası çarşı başının konağı diyoruz. Sen kalkıp gideyim diyorsun. Olacak iş mi bu? Bu vakitten sonra senin buradan anca ölün çıkar, ölün. Ölüm mü? Ölün ya, ne sandın? En azından bir tövbe edeydin iyiydi ya. Ama vakit ikindiyi geçti. Ferhat ağam neredeyse gelir. Gülşah kadın bayıldı. Kahya efendi. Hatırlamıyorum, elimde değil. Yapma artık bana bunu. Ben o kız değilim. Ben eski Dilruba değilim. Rahat bırak artık beni. İstemiyorum. Hatırlamıyorum seni, tanımıyorum. Sen böyle yaptıkça ben daha çok ıstırap çekiyorum. Bırak beni. Rahat bırak. Gelme bir daha. Git. Git. Ne olur git. Ebe Kahya efendi, ebe Kahya efendi. Başıma iş açtınız iftara yakın. Hatun, uyan kendine gel. Bir şey olmaz Gülşah, korkma. Kadını görmedin mi? Onda bu kadarcık korkuyla ölecek göz var mı? Anla doğru der Gülşah Hanım'ım. Siz çekilin bakayım. Ben onu uyandırmasını bilirim. Ha bırak kızım. Sen de bırak kızım. Bohçacı hatun. Uyandın. Uyanmadın, bu yörüğün sillesini hak ettin gari. Uyandım, vurma dur. Ha şöyle. Kalk bakalım da endamını görelim, düzenbaz. Hanımım, bunda merhamet yok. Sen bari acı bana. Şu genç yaşımda dar ağacına gönderme beni. Sen evin hanımına dua et. Bana kalsa helvanı yemeden göndermezdim seni ya.
Böyle gitmesine de gönlüm razı değil Gülşah Hanım'ın. Ne yapsak ki? Bence de bu yaptığının bir cezası olmalı. Tamam o halde. Cezası şu. Buraya getirdiğin hanımla efendiye her gün iftar yemeği götüreceksin. Çamaşırlarını, bulaşıklarını yıkayıp işlerini göreceksin. Bir dertleri, tasaları da olursa gelip bize haber vereceksin. Kabul mü? Kabul mü diyor hanımım? Kabul kabul. Yeter ki bırakın beni gideyim. Bak, sakın aksatayım deme. Gözüm üzerinde ha. De hadi git. Bir daha da yörüklerle eğleşeyim deme. Yörükler adamın aklını hopladığı, aklını. Yok beyim, ne eğleşmesi? Görürsem yolumu değiştiririm artık. De hadi. Hadi yoluna. Ağam. Buyur. Aradığım bıçağı Kamil Ustam yapıyor. Sakın benim söylediğimi söyleme. Geceleri Firuz'un malzemelerini habersiz kullanıp sendeki bıçağın aynısını yapıp başkalarına satıyor. Kamil Ustam mı yapıyor? Hı hı. Bak, bu Kamil Ustam'ın işareti. Bu mu? Aynından da boynunda bir dövme var. Sakın benim söylediğimi söyleme. Yoksa beni öldürür. Git diyorsun. Gidiyorum. Bilmem kaç gündür yol alıyorum. Arkamı dönerek değil, gözüm arkada kalarak gidiyorum. İçimin bir parçasını, yüreğimin yarısını ve gözlerimi seni son gördüğüm yere saklıyorum. O yerde atıyor hala yüreğim. Hala senli zamanların sarhoşluğu başımda. Dilimde sana dair kelimeler. Aklımda senden kalan binlerce an. Binlerce anı. Yüreğim sende kaldı. Git diyorsun. Bir daha gelme diyorsun. Şimdi fethedilmemiş bir şehir oldu gözlerim. Yüreğimin dağlarından sessizce hüzünler indiriyorum gönlüm. Sana sesleniyorum ve sen öyle duymuyorsun ki sesimi. Fethedemediğim o şehrin her bir zerresiyle her an sana aykırıyor içimde bir yer. Ahmet, oğlum, topla biraz kendini. Doğru düzgün iftar bile yapmadın. Böyle üzülerek hiçbir şey elde edemezsin. Usta, Dilruba'nın bana nasıl yeter diye bağırdığını duysaydın böyle konuşmazdın. Harfiyen doğru çocuk. Doğru. Katiyen doğru. Evladım, doğru diyorsun ama Ahmet nereye oğlum? Ustam affet. Ne konuşacak ne de susacak hal değil bendeki. Gitmemde hayır var. Müsaadenle. Ne olacak bu çocuğa? Otur Ahmet. Hasan, bırak gideyim. Ahmet otur. Sen ölümle burun buruna geldiğin vakit dahi sevdasıyla ayakta durmuş bir adamsın. Ama bu gördüğüm kişi sanki o Ahmet değil. Otur Ahmet. Otur. Bunları hak edecek ne yaptım diye sorup duruyorum kendime ama nafile. Tek bir cevap bile bulamıyorum. Ne aradığını biliyor sanki de. Yanlış yerde arayan cevap bulamaz.
Anca sual bulur. Ustam şu divaneyi def edeyim gitsin mi? Hiç olur mu evladım? Burası nasıl bir meclistir böyle? Çırağı eğri, ustası doğru. Hekimi eğri, hastası doğru. Oğlum bir kahve yap. Kusurumuzu affedin. Size hoş geldin diyemedik. Bu civardan değilsiniz herhalde. Tanıyamadık da. Tanıyamadık değil mi? Doğru. Ak Gömlek Efendi ile Hacı Beşir Ağa arasında ikamet ederim. Ben okurum, imam kıldırır. Size de okuyacaklarım var. Bana Davut derler. Ben de doğruya doğru derim. Efendiler. Doğrucu Davut Baba olmasın mı? Eğer oysa ayağınızı denk alın derim ben. Bir yudum içtim kafi. Eskiden aşıkların zikri olurdu hafi. Şimdi ortalık yerde figan etmeye koyulmuşlar. Ne ayıp, ne ayıp. Böylesine Ali Osman Efendi gelip Yusuf ile Züleyha'yı anlatsa kâr etmez. Ne kâr eder peki efendi? Sen hiç kâra, zarara bakan aşık gördün mü? Ben gördüm. Mızrağı vardı, oku vardı. Vahşi derlerdi adına. Habeş diyarından bir köle. Hem böyle zarar hem de böyle kâr görülmüş değil 18 bin alemde. Ay ortadan ikiye yarılsa inanmayan inanmaz. Gökleri yırtıp göstersem nasip yine size az. Vahşinin efendisi de iman edene dek böyle bir nasipsizdi işte. Aklında fikrinde biricik Mustafa'nın amcası Hamza'yı öldürmek vardı bir kere. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hamza ki Allah'ın aslanı, cümle şehitlerin babası. Hamza'yı tarife güç yetiremez, birleşse tüm İslam uleması. Alemlerin efendisi, biraz yavaş yürü ey Hamza diyor. Yürüyüşün ölümü korkutuyor ay. Bilmiyorum, Hamza'ya düşmanlık edenlere böyle ne oluyor? Uhud, cenkler içinde bir cenk. Yiğitler içinde en önde Hamza. Az sonra göğsüne saplanacak mızraktan habersiz. Mızrak Vahşi'nin elinde. O da göklerin koparacağı feryattan habersiz. Hamza aslan gibi kükreyip karşıma çıkacak biri var mı diye soruyor. Kim çıkar? Karşısına dağ dikilse un ufak oluyor.
Emri ilahi bu. Allah o gün Hamza'ya bana dön dedi. Hamza buya Rabbine dönmek için Vahşi'nin mızrağına müsaade verdi. Vahşi, müşriklerin vaadiyle Hamza'nın göğsünü yardı. Ak göğsünden iman dolu o kalbi çıkarttı. Ey gökler! Kıyamet vakti gelseydi de bin defa, üzülmeseydi, yalnız ol Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya. Onun hüznü alemleri yasa boğardı çünkü. Yusuf'un güzelliği de oydu, Eyüp'ün sabrı da o. Zülfikar'ın piri de oydu, gaybın tacı tahtı da o. Açtı alemlerin efendisi göz pınarlarının mührünü. Melekut aleminde melekler yıkadı peygamberin gülünü. Vahşi Hamza'ya kıydı ya. Bu kahır onu aldı götürdü. Çekmedik acı bırakmadı. Hicranın defterini dürdü. Ne yana gitse karşısına peygamberin hayali dikildi. Önceden onu yalnızca Abdullah'ın yetimi sanırdı. Sonradan o yetimin hakikatine erdi. Vazgeçti dünyadan. Kalp gözüyle bir defa Muhammed Mustafa'yı görenler sallallahu aleyhi ve sellem iflah olmaz gayrı bu aşktan. Aşık için sevgiliden hala kaçacak diyar mı var yeryüzünde? Vahşi bu ayrılıktan sıdkını sıyırdı. Ölümüm senin elinden olsa da ey sevgili, yine sana geleceğim diye peygamberin kapısına vardı. Herkes kılıcını çekmiş Vahşi'nin boynuna. Vahşi ise masum. Sordu, ey sevgili, Rabbin beni senin gibi bir güzele yakıştırır mı? Kapısına gelen aşığı reddetmek, o güzeller güzelinin adetinde yoktu ki. Ona gel dedi, gel. Biz birbirimize yakışırız ama sen bana her baktığında amcam Hamza'yı hatırlar, mahcup olursun. O acıya takat getiremezsin. Ol sebepten yüz yüze gelmeyelim. Sen gel. Ama gelmenin gereğini yap. Vahşi sevgilisine geldi. Ama siz vuslat neymiş, kavuşmak neymiş bir de ona sorun. Hangi aşık böyle hicran görmüş? Gerisi laf-ı güzaf. Sevdiği affetmiş ama ne görmek var ne dokunmak. İşte bu böyle bir af. Resulullah'ın yanında durmuş da bir kerecik yüzüne doya doya bakamamış. Bir kerecik adını yüksek sesle anamamış. Bir kerecik olsun
O kara gözlerin içinde kaybolamamış, ardında bir kerecik namaz kılamamış. Vahşinin payına bu aşktan bir keder düşmüş ki yeryüzünde eşi, benzeri görülmüş değil. Ya böyle bir kırık aşk hikayesi cihanda bir daha yazılmış değil. Aşığım, dertliyim diye ağlamayın ey canlar. Böyle aşk, böyle yanmak, böyle sızı yüreklerde mevcut değil. Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne, üstüne aman aman, üstüne aman aman. Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne, üstüne aman aman, üstüne aman aman. Bakmazsın demiş biri daha yüzüme, yüzüme. Bakmazsın demiş biri daha yüzüme, yüzüme. Emri olur inansın bu sözüme, sözüme, sözüme aman aman, sözüme aman aman. Emri olur inansın bu sözüme, sözüme, sözüme aman aman, sözüme aman aman. Almazsın demiş adımı diline, diline. Almazsın demiş adımı diline, diline. Vay ben ölem attın toprak üstüme, üstüme, üstüme aman aman, üstüme aman aman. Vay ben ölem attın toprak üstüme, üstüme, üstüme aman aman, üstüme aman aman, üstüme aman aman, üstüme aman.